жан-жаныварла гелип, оьзю авлакъда геземе чыкъса, артына чыгъып къалады. Гьатта малайиклер гелип де саппы болуп къалады деп айта Пайхаммарны гележек Мугьаммадны нуруна къарап. Я, бу халкъ неге жыйыла мени артыма? Жанла гелип неге жыйыла мени артыма? Аллагьым, шу Мугьаммадны нурун артыма жыйылмасын, алдыма салсанг ярамаймы деп Аллагьгъа тилеген заманда мангалайына чыгъарды деп айта Аллагь Пайхаммарны нурун. Алдына жыйылагъан болду жанлар деп айта. Оьзю алдына жыйылгъан булан гёрюп болмай чы. Шу ишара бармагъына бир дагъы тилеп, шу ишара бармагъына чыгъарды шону нурун дей. Шу ишара бармакъ, шу указательный палец, шуну тамуру юрекге байлавлу деп эсгере. Шу иман шагьадат гелтирип, шонда бармагъын гётерген адам Пайхаммар. Шу ташагьгьудну охуп. Шондан башлап геле, геле туруп, бир пайхаммардан бир пайхаммаргъа, биринден бирине, биринден бирине геле туруп, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню уллу атасы Абдулмутталип, Абдулмутталипден Абдуллагьгъа гелип, муна Аминат булан къошулуп, шу кюйде аламгъа ярыкъ гирди, гюн чыкъды. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам тувгъан заманда шу Аминат айтгъан сёзлер бар. Мен оьзге башгъа яшгъа башгъа тюрлю болуп, айлы болгъан къатынлар гёреген къыйынлыкъны гёрмедим мен деп айта. Бир къыйынлыкъны да гёрмедим мен деп айтгъан Аминат. Шу яшгъа, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васалламгъа башгъа тюрлю болгъан заманда оьзге къатынлар гёреген айыплыкъны, къыйынлыкъны гёрмедим мен. ما وجدت له وهما ولا ثقلا كما تجد الحوامل. ولقد رأيت وأنا حامل به نورا أضاء له المشرق والمغرب. Шу мен башгъа тюрлю болуп Пайхаммаргъа токътагъан заманда дей, шу магъа нур болуп, ярыкъ болуп гёрюнеди гюнчыгъышны, гюнбатышны арасы деп айта. Мен Шамдан туруп Бусраны къалаларын гёредим мен деп айта. Аллагь гёрсетеди магъа дей. Бусра шагьарын дей. Иракъны южный часть. Шамдан туруп, Сирия вилаятындан туруп, бу сагьат гьали англайгъан тилим булан Сириялардан туруп, Иракъны Персидский заливге бакъгъан ягъында бар, Басрат деп айтагъан шагьар. Шо якъдагъы къалалагъа гелип гёрсетеди Аллагь Таала магъа дей. Шу Пайхаммарны ругьундан, нурундан, баракатындан дей. Мен шулай башгъа тюрлю болуп биринчи айымда дей, магъа бир узун бойлу бир адам гелди магъа дей. Бек исбайы адам эди дей. Айтды магъа дей: «Гьей Аминат, сен бары да элчилени бийи болгъан, элчилени бийи болгъан Пайхаммарны гётергенсен, уллу сыйлы къатынсан, уллу сююнч сагъа», — деп айтып, шулай бир бийик сумал, бир арив гёкчек гиши гелип магъа шулай сююнч берди дей. Дагъы мен огъар сорадым дей: «فقلت له من أنت؟» «Сен ким боласан дагъы?» — деп айтып мен сорагъан заманда, «فقال أبو آدم عليه السلام». Шо тувагъан авлетни де атасы болгъан савлай башариян инсанны Адам пайхаммар мен деп айтды дей. Адам пайхаммар гелип сююнч берди магъа. Мен шо Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васалламгъа токътагъанда биринчи айымда деп эсгере Аминат. Экинчи айгъа деп айлангъан заманда да гелди шо кюйде бир адам магъа дей: «Аминат, сагъа уллу сююнч. Дюньяны аввалдагъыларыны да, ахырдагъыларыны, гележеклерини де бийи болгъан адамны гётере турасан сен», — деп айтып магъа сююнч берди. «Сен кимсен дагъы?» — деп айтып сорагъан заманда, «Шис пайхаммарман мен», — деп айтды дей. Уьчюнчю айымда да гелди шо кюйде бир адам магъа сююнч берди. «Аллагь янында гьюрметли болгъан, карим болгъан пайхаммаргъа башгъа тюрлюсен, Аминат. Уллу сююнч сагъа», — деп айтып, «Сен кимсен?» — деп айтдым. «Нугь пайхаммарман мен», — деп айтды дей. Дёртюнчю айда да гелди магъа шо кюйде гечмиш, рагьмулу, багъышлап къоягъан пайхаммар, ачув тутмайгъан пайхаммар, сен де къарарлангъан, шону сююнчюн берме гелгенмен мен сагъа деп. Негер гечмиш, рагьмулу деп эсгере мунда? Масала, Нугь пайхаммар болсун, оьзге пайхаммарлар, Лут пайхаммарлар, къавум гьатдан, гъаятан, оьзлени айтгъанын этмегенге къабунуп, Аллагьны буйругъундан чыкъгъангъа: «Аллагь, шуланы артын къурут, артдырма, шу къавумланы тоз, балагь сал, Аллагь», — деп айтып тилеген булар оьз къавумуна. Амма Мугьаммад пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, тиленмеди, Аллагьдан гечмекликни тиледи. Рагьму булан йиберилген пайхаммар: «Аллагь, сени алдынга гелген заманда алып къой этеген жазангны, шу оьзге пайхаммарланы, оьзге махлукъланы арасында мен къыямат гюн сени алдынга гелген заманда мен оьктем болма сюемен, Аллагьым. Оьзге къавумлагъа тавлар еринден суврулуп уьстюне къонгъан, Аллагьгъа инанамысыз, инанмаймысыз деп Муса пайхаммар заманында гёрюнеген тав суврулуп шагьарны уьстюнде, инанабыз деп айтмаса, тав тюшюп къала. Къан явгъан, бакъа явгъан, нече тюрлю балагьлагъа тарыгъан. Элчи пайхаммар Аллагь янындан йиберилген, Аллагьгъа чакъыра, чакъырмай, оьзге адамлар терс якъгъа тартыла туруп. Амма оьзюню умматына гечмекни тилеген, Аллагь да оьзю де билер оьзюню ишин деп айтып къойгъан. Мени умматым бир яхшы уммат эди, шулай сизин умматлагъа салгъан балагь мени умматыма болмагъан деп айтып, оьктем болма сюемен, Аллагьым. Къыямат гюн сени алдынга гелгенде берирсен береген жазангны, къарувун къайтарырсан, шу дюньялыкъда шу балагьланы салып мени умматымны сынама, Аллагь, деп пайхаммар дуа этди. Аллагь дуасына жавап берип, мен сени аламгъа рагьмум булан тюгюл эсе йибермеймен деп, шо заманда айтды Аллагь Таала, дей. Шолай пайхаммарны гётергенсен сен, Аминат, деп айтып, магъа айтды бир адам, дей. Болажакъ, сен кимсен деп сорагъан заманда, Идрис пайхаммарман мен деп айтды, дей. Шо кюйде бир дагъы адам гелди магъа, дей. Уллу сююнч булан бере туруп, бешинчи айымда Гьуд пайхаммар эди о, дей. Алтынчы айда да гелди магъа, дей. Сен кимсен деп сорадым, Ибрагьим пайхаммардым, дей, айтды, дей. Еттинчи айымда гелди магъа, уланы Исмаил болуп чыкъды, дей. Шу кюйде оьзюню гьар айында гелген оьзгъар сююнч бергенлени эсгерген Аминат анабыз. Сегизинчи айда да гелип магъа сююнч берди Муса пайхаммар, дей. Тогъузунчу айда Иса пайхаммар гелип сююнч берди магъа деп шу кюйде эсгере. Шу Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, дюньягъа гелгинче де савлай алам, махлукъ къувана туруп, сююне туруп гелген. Шулай олтуруп бир керен Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзюню дюньягъа гелген тарихи, муна эсгереген кюйде, итнигюн, Рабиул аввал айны 12-нчи гюнюнде тувгъан деп эсгере Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Маккадан Мадинагъа гьижрат этгинче 53 йыл алъякъ. Къаблал гьижра, гьижрадан алда 53 йыл алъян. Бу христианский тарихге салгъан заманда, гьали бу сагьатгъы 2013-нчю йылдагъы, шу тарихге салсанг, 573-нчю йылгъа къаршы геле. Орус тарих булан. 573-нчю йыл. Бусурман тарих башлангъынча Маккадан Мадинагъа гьижрат этген Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шо гьижрат этгенли этгинче 53 йыл алдын тувгъан Маккада. Оьзю пайхаммарлыкъ берилип бугъар, пайхаммарлыкъ берилген вакътиси, шо анакъда, Гьираны анагъында Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Рамазан айны 27-си болгъан. Рамазан айда. Шу да гьижрадан 13 йыл алъян. Маккадан Мадинагъа гьижрат этмеген вакъти, гьижрат этгинче 13 йыл алдын болгъан пайхаммарлыкъ берилген вакътиси де. 609-нчу йылгъа къыйышып геле бу гьалиги тарих булан. Дюньядан тайгъан йылын эсгере муну. Шо да тувгъан вакътиси Рабиул аввал айда тувгъанда йимик 12-синде, шу Рабиул аввал айны 12-синде дюньядан да тайгъан. Гьижрат этип, 11 йыл гетип арадан. 632-нчи йыл бола, шу бусурман, орус тарих булан, христианский эра булан гьисап этген заманда Иса пайхаммар тувгъан деп. Шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьакъында Ибну Аббас айта, узукъары Абдуллагь: جلس الناس من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يتذاكرون. Булар бир керен, деп айта, Пайхаммарны асгьаблары олтурушуп, шулай сугьбат этип, бири-бирине хабарлар айтып, сугьбатлар этип, зикрулар этип, шулай лакъыр этип тура эди шулар, дей. فقال بعضهم, оланы бирлери айтды, дей, бирлерине: أعجبني أن الله تعالى اتخذ آدم صفيا. Яр, уллу ажайып иш тюгюлмю да, мени ажайып къоя, Аллагь Таала шу Адам пайхаммарны сафиян этип, тап-таза, бары да инсанны, къулну, башариятны уллу атасы этип, шулай уллу этип сыйлагъан Аллагь Таала Адам пайхаммарны нечик гётерген, ажайыпман гьар шу ишге, деп айтды бири, дей. Бирдагъысы айтды, деп айта, асгьабланы: Яр, мен де ажайып къоя, Аллагь Таала Ибрагьим пайхаммаргъа: «Сен мени халилимсен», — деп айтгъан да Ибрагьим пайхаммаргъа да, деп, бугъар да ажайыплыкъ этди, деп айта. Бирлери дагъы да айтды, деп айта: أعجبني أن عيسى كلمة الله وروحه. Яни Иса пайхаммар, гёресен, Адам пайхаммардан гелмей, Жабрайыл малайик эзивюне уьфюрюп Марьямны, шулай болгъан дагъы, атасы тувгъан, Аллагь Таала шулай гётерген Иса пайхаммарны, ажайып тюгюлмю деп, шулай сёйлей асгьаблар. Буланы сёйлейгенин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам пердевню аръягъында эшитип тура эди, деп айта. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم فسمع كلامهم. Пайхаммар буланы сёйлейгенин эшитип, къулакъ асып туруп, сонг артда буланы къырыйына чыгъып айтды, дей. فقال: آدم صفي الله, сиз айтагъан кюйде Адам пайхаммарны да Аллагь Таала шу кюйде гётерген, وهو كذلك, шо да шолай, герти тюз айтасыз, деп айтды, дей. Ибрагьим пайхаммарны да Аллагьу Таала халилим деп айтып гётерди. Шо сиз айтагъан да тюз, Аллагьу Таала оьзю халилим деп шолай гётерген, сиз, шо да герти, деп айтды, дей. Исаны да Аллагь Таала Аллагьны ругьудур деп айтып шу кюйде токъташдырды, Аллагь гётерди. Шо да тюз сиз айтагъан, деп айтды, дей. وهو كذلك. Ала, сиз эс табыгъыз, иш шулай тюгюлмю дагъы, деп айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. وأنا حبيب الله. Мен де Аллагьны гьабибимен, деп айтды, дей. ولا فخر, оьктемлик ёкъ деген. Халилни де, гьабибни де не башгъалыгъы бар десе, халил Аллагьны разилигин алмагъа айланагъан гиши бола. Гьабиб Аллагь оьзю огъулну разилигин алыр деп бар. Шу башгъалыгъы бар, дей. Аллагь Таала гиччи болуп тюгюл, Аллагьу Таала биревню разилигине де гьажатлы да тюгюл. Аллагь Таала шо Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шо даражалагъа гётерди. Оьзюню юреги рагьат болагъан бир адамгъа яхшылыкъ эте туруп, муна, дагъы да сюемисен, гьа, дагъы да сюемисен, оьзю юрегине гелтирме болмайгъан, авзу булан тилемеге бажармайгъан кюйдеги ниъматланы да берип рази этди Аллагь пайхаммар Мугьаммадны саллаллагьу алайгьи васаллам. Муна шу башгъалыгъы бар, дей. Шогъар да мени оьктемлигим ёкъ деп айтды, дей, пайхаммар. وأنا حامل لواء الحمد, Аллагьу Тааланы гьамд деген байрагъы бар. Шону гётерип, магьшарны майданына чыгъагъан да менмен, шогъар да оьктемлик ёкъ деп айтды, дей. ولا فخر. Гьамд деген Аллагь Тааланы уью бар. Аллагь Таала шонда байракъ яратгъан, гьамд деп айтагъан. Аллагь Тааланы гьамд деп айтагъан женнетлери бар деп айта. Негер бу кимге бола булар деп айтгъан? Аллагьдан гелген, къадарда гелген мусибатгъа сабурлукъ этип токътагъанлагъа, альгьамдулиллагь, Аллагьдан гелди шу къадар деп айтып, шогъар мусибат этгенлеге Аллагь Таала гьамд деп айтагъан макътавну орнуна гьамд деп айтагъан женнетлеге гийиргиз шуну деп айта, дей. Бир атаны биргине бир уланы болгъан. Шону алгъан, вакътиси гелип дюньядан тайгъан. Аллагь Таала сорады малайиклеге, дей: «Шо мени къулум, шо оьзюню биргине бир гёзюн ачгъанда гёрюнеген чечеги, гюнню нуру, яшаву, шону булан умутуду, шо авлетин мен алгъан заманда не деп айтды шо мени къулум?» — деп айтып сорагъан деп айта Аллагь Таала. Валлагь, Аллагь, Есибиз, шо сени къулунг оьзюню авлетине Булай неге болуп къалды деп айтып, асси болмады. Алгьамдулиллагь, Аллагь берди, Аллагь алмады да алды. Шо сагъа макътав этди деп айтды дей. Сиз шагьат болугъуз, шо макътавлу уьюме, гьамд деген уьюме, женнетлеге мен шо къулумну гийирермен деп айтды дей. Шо гьамд деген байракъны да, Пайхаммар айта, мен гётережекмен магьшарны майданында. Шогъар да мени оьктемлигим ёкъ деп айтды дей. Лап башлап биринчилик оьзюню умматларыны ичине шафаат этегенде, Аллагь магъа бережек ихтиярны деп айтды дей, къыямат гюн болгъан заманда. Адам пайхаммардан башлап нечакъы элчи пайхаммарлар гелген буса, бары да къавумлар оьзлени пайхаммарларына чабагъан гюн, бизге бир кёмек эт деп айтып, назмусунда да эшитгенбиз, эсигизге салсагъыз, яр, мени намусум магъа таман, женнетден асси болуп чыкъмакълыгъы мени йимикге таман. Нугь пайхаммаргъа барып, сорагъыз гьажатыгъызны деп, шо къыйынлы гюн Адам пайхаммар сама оьзюню гьакъындан, Нугь буса Ибрагьимге, Ибрагьим де Мусагъа, Муса да бакъдыражакъ бу къавумну Исагъа дей. Абу Суфьян нечик, нечик къыйышдырып язгъан шуланы барысын да. Шу кюйде геле туруп, бары да пайхаммарлар оьз къайгъысындагъы гюн, аввал яралынгъан буса да, дюньягъа гелген буса да, ахыр заманда гелген Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны Аллагь Таала анча да гётерди бу умматны дей. Биринчилей женнетлеге гиреген табун шулар болажакъ деп айта, къардашлар, Мугьамматны умматы. Шо аввал биринчилей халкъгъа кёмек этеген шапаатчы да мен болажакъман къыямат гюн. Ва ла фахра алайя, магъа шогъар да оьктемлигим ёкъ деп айтды дей. Ва ана аввалу ман юхаррику халкъал бабил жанна. Женнетни юзюгюню къулагъын тартып ачагъанда биринчилей мен болажакъман шону тербетеген деп айтды дей пайхаммар. Шогъар да оьктемлигим ёкъ деп айтды дей. Фаяфтагьуллагьу ли фаядхулугьа, фаюдхилугьа маи фукъараул муъминин. Аллагь Таала магъа шо женнетни къапусуну юзюгюн де тутдуруп биринчилей, шону ачмагъа да Аллагь магъа бир башлап ихтияр бережек. Аллагьны изнусу булан женнетни къапусуну ачагъан мен болажакъман. Мени булан Аллагьны ёлун танглай туруп, къалгъан муъминлени пакъырлары да, мискинлери де мени булан башлап гирежек. Дюньяны аввалындагъындан да, дюньяны ахырдагъылардан да Аллагь мени шулай сыйлы этип яратды. Ва ла фахра, шогъар да оьктемлик ёкъ. Сиз шолай ажайып боламсагъыз, Аллагь мени де шулай яратгъан деп айтып, пайхаммар шу Аллагь Таала оьзюню сыйлагъан, айтгъан къылыкъларын да санады деп эсгере, къардашлар. Аллагьгъа уллу болгъан макътав этме тарыкъбыз. Гьар даимде де, гьар гече-гюнде шулай сыйлы болгъан пайхаммарны умматындан бизин яратып къойгъанлыкъгъа, къардашлар. Алгьамдулиллагь. Шо саялы айта, шу айда шу пайхаммарны ахырынчы пайхаммар этип йибермеклиги саялы 500 керен алгьамдулиллагь. Шу умматында болмакълыкъгъа да 500 керен шу айда алгьамдулиллагь деп айтмакълыкъ шу Рабиул аввал айны эдеплеринден, къардашлар. Давут пайхаммар бир керен айтгъан: «Гьей Есим Аллагь, — деп айтды дей. — Инни ла ажиду физ забури нуран сатиан. Аллагьым, шу Забурну магъа тюшюрген, шу Мугьамматгъа Къуран тюшгенде йимик, Давут пайхаммаргъа Забур тюшген. Шу Забурну мен бир арив охуйгъан заманда мени мигьрабымда шундан бир нур чыгъып гёремен, Аллагьым, — деп айта. — Магъа шундан бир ярыкъ нур гёрюне», — деп айтгъан бу. Гьар бир охуйгъан заманда, шо нурну гёрген заманда мени юрегим шат бола. Дагъы ва азаа масжиди, шу мени масжитим шавла берип, ярыкъ берип къала иннамайындан. Фа айю нурун гьува? Не нурдур о, не ярыкълыкъдыр, Аллагьым? Шуну англап битмей къаламан, деп айтды Давут пайхаммар, дей. Факъала Аллагьу Таала азза ва жалла, айтды дей Аллагь Таала: «Гьей Давут, ва гьува нурул Мугьаммадил Мустафа», — деп айтды. Шо ахыр заманда гелеген Мугьамматны нуру, Давут. Сагъа гёрсетемен мен шону, деп айтды дей Аллагь Таала. Ли ажлигьи халакъту ддунья вал ахира. Шо Мугьаммат саялы дюньяны да, ахыратны да яратгъанман мен, деп айтды дей. Вал жаннату ван нар, женнет болсун, жагьаннам болсун, бар затны шо оьзю саялы яратгъанман. Вал гьувара, женнетни ичиндеги гьюрю къызлар гелди, деп айтды дей. Бары да эсгерилеген чи шу арив къылыкъланы, бар затны шу Мугьаммат саялы яратгъанман шу ниъматлагъа, шону да сагъа гёрсетемен, шо Мугьамматны нурун, деп Аллагь Таала билдире Давутгъа. Фанада Давудун алайгьиссалам. Шо заманда Давут пайхаммар къычырды деп айта. Мугьаммадун Расулуллагь деп айтып. Аллагьны гьакъ элчи пайхаммары Мугьаммат дагъы деп айтып, гьашыкъ болуп Давут къычырды дей. Бары да жан-жаныварлагъа ерли, жанлагъа ерли эшитди шу Давутну тавушун. Гьатта агъачлыкълардагъы къыр жанлагъа ерли де Аллагь Таала эшитдирди шу Давутну тавушун, дей. Кёкден учагъан къушлагъа ерли, жанлагъа ерли, бар зат эшитип айтды, дей: «صدقت يا داود. Давут, герти айтасан», — деп айтып, жанлагъа ерли айтды, дей. Шо замандан сонг, деп айта, Давут гьар заман шо Забурну охума башлама деп айланып, шо Забур китапны къолуна шулай этдирип алма деп айланагъан заманда, «لا إله إلا الله محمد رسول الله» деп айтып, сонг охума башлайды шо Давут Забур китапны, деп айта. Аллагь Таала муну баракатын, шапаатындан бизин айырмасын, я Аллагь. Нечик буса да гёресиз, ал якъдагъы оьзге пайхаммарлагъа ерли, шо пайхаммарны умматындан бир простой, бир гюнагьлы къул болуп къалгъан бусакъ да ярар деп айтагъан кюйде, шу кюйде Аллагь Таала гётерген, къардашлар. Аллагь Таала уллу болгъан макътав болсун. Бизин бусурман ата-анадан да тувдуруп, ислам динге де тюзетип, шу сыйлы болгъан, уллу болгъан Мугьаммат пайхаммарны умматындан этген бизин барыбызны да, альгьамдулиллагь, минг макътав Аллагьгъадыр. Магъа да, сизге де пайдаланмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. والسلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гирип гелегенде шунда бир къатынгишилер бар. Операция, биз олайбыз, булайбыз, бир кёмек ёкъму экен деп айтып. Бир дагъы эки эргиши де бар. Дазудан шу якъдан гелген бир кёмек деп айтып, Аллагь учун болагъан адам, Аллагь буюрса, этербиз дагъы, иншааллагь. Аллагь Таала Къуранда: «Сиз магъа дуа этигиз, мен сизге жавап берейим», — дей Аллагь. «Ай, мени эсгеригиз, мен де эсгерейим сизин», — дей. Саидул Баннан деп айтагъан Аллагьгъа ювукълардан, мукъаррабинлерден, бу айта болгъан: «Аллагьу Таала мени къачан эсгерегенни мен билемен», — деп айта болгъан. Ма, бу адашгъан, Аллагьны сырларына етишип болагъан адам бармы? Дагъы нечик айтма бола деп, алимлер инкарлыкъ этген бугъар, Саидул Баннангъа. Дюр, шолай мен дагъы да билемен Аллагь мени къачан эсгерегенин деп, дагъы да айта бу айтгъан сёзюнден.